Hamriik iha ne'ebá. Ida-ne'e simu informasaun husi ema ne'e. Depois nia pasa. Ne'e mak ita tatoli. Entaun oinsá ita-ninia komunikasaun ne'e bá ne'ebá para bele to'o. Transmite informasaun, ita komunika ba ne'e di'ak oinsá para nia bele simu ita-ninia ne'e komunikasaun ne'e. Entaun jogu sira-ne'e hanorin ema oinsá berusaha atu ema ne'e bele komprende nia. Entaun ida-ne'e iha uma laran hanesan ne'e, katak amá kuandu ko'alia, entaun apá oinsá bele komprende amá ninia emosaun sira. Ya, mais ou menus ya, bele komprende? Komprende, klaru. Obrigadu. Viva mana Betty. Oke, di'ak, obrigada. Iha ne'e ita haree ba atividade semana datoluk nian, kontrola emosaun no organiza stress. Nafatin iha ne'e ami sei iha atividades liuhusi diskusaun grupu, ita envolve grupu inan-aman atu halo diskusaun, liuliu liga ba iha sira-nia maneira loron-loron, atitude loron-loron iha uma laran, saida mak sira halo iha ho sira-nia parseiru, inklui mós ho sira-nia oan sira iha uma laran. Dala ruma stress ka ho servisu barak ne'ebé mak sira iha, iha sira-nia servisu fatin, ou dala ruma hanesan ita-ninia kondisaun ekonomia família uma laran, ho ita-ninia situasaun ida ne'ebé mak ita hetan dezastre, buat sira-ne'e, entaun halo ita hanesan be nervus, sabe, ita laluk kontrola ita-nia emosaun, buat sira hanesan ne'e, entaun ita la organiza ida-ne'e, entaun ami koko halo diskusaun, atu rona husi parte inan-aman sira bele fahe mós, halo diskusaun para sira bele fahe, i iha mós grupu ba ki'ikoan sira, labarik sira mós sira bele, ita bele halo atividade ho sira, liuliu sira mós bele fahe sira-nia sentimentu saida mak sira iha. I ida-ne'e mós, bainhira iha diskusaun grupu, ita mós hala'o mós demonstrasaun liuhusi ita kartaun emosaun, emoji. Emoji. Kartaun ida-ne'e ne'e, ita iha ne'ebá iha kartaun, iha kartaun sentimentu, iha kontente, iha triste, iha hamnasa, iha baruk, iha buat sira hanesan ne'e. Entaun ita koko atu halo ida-ne'e, ita sei pratika hamutuk ho sira. Oke, hatudu took imi-nia oin kontente halo nusá, triste halo nusá. Entaun ida-ne'e ita bele hatudu liuhusi sira. Depois mós nafatin ita iha kanta. Ita bele halo kanta ho sira, ita bele halo animasaun hamutuk. Kanta ne'ebé mak ami hili karik, se kontente fó hatudu, hakilar ba, hu, hu, hanesan ne'e. Pokoknya depende. Ita bele koko took, ita bele kanta hamutuk, se kontente fó hatudu hamnasa, se kontente fó hatudu tanis, se kontente fó hatudu hakilar. Bele ka lae? Perfeitu. Bele ka lae? Bele. Oke, ita bele koko? Koko. Hakarak koko? Sin. Hai.